Hello everyone, good evening jotono. Hwnkhe nirok ano khakai tongbai ni ang biyang chosma rok kwpalo bokjak hiye, hwnkhe tabok tini Anando mela tongmani ba mela naigra no ta kisa nogo tongthoyo bole time pass. Hwnkhe mela naini hi ready wngjak. Local mela, wanjwi ni mela ta. Bahai rok bo naigra no bwswk jomok nai. 3 din chole nai. Jara nai tongnai he wansuk tongnai rok naiphai bai mano oro. Omo bo Sogoria bo. Hwnkhe suo naigra naiphuru phunuknai nirok no. Taksa se umai jak kho ang le nana. Kolok bahai to. Wngkha umai tongo reels kaisa khaijak ba nirok nugui nai. Ani Insta bo thang, ai sorry, Insta ya. Oro Facebook o, YouTube o nugui nai reels, YouTube reels o short video ta. Dalo sao ang mela naibiya. Hai tongthoya bo kaisa reels khaimani se. Bahai bo hinta. Mwsaya rok kwdwkma ba bwsang rok kwrak mang pai bela haka nirok nukhe hai isma hwnbai nai do. Hwnkhe o ani mwsamano kisa viral khairwbai di. Support bo manliya ba kisa viral khairwbai gra di mwsamung rok bai phari kisa views rok mano ta. Bisire bisire khe si khaiyani nango video rok no, hwnkhe kaisa si thik o kwlai chini borok o hwnkhe ta, chini borok o hwnkhe kha mere kwbang no hwnkhe kuchuk kamaya ta chwng hai rok. Ani bagwi no kisa omo rok khe phunukgani nang ta, bisiri kurok khe bo hai rok se bui viral khai ta. So hwnkhe ang o video no upload khaina. Nirok share khaibai jada no, please, please khe support khaibai di. Tata, bye bye. Views naithokmani naibai di nirok. Omo khe ang ani khamparo phaijak. Awa, omo awa kwchak jat do, nirok mai kha kanai. Awa kwchak jat, omo khe bagan khe kaka bwsani boni gana bo no chini ta. Khe omo khe awa kosom jat thoknai ha kok moto khe tarok masala hwnkhe pa. Bwswk thoknai kutung kutung khe laiphang mosorok khe na. Khe ang khe khangrai roi tongmani khangrai se manya ka. Masa malai bo bai no chainai songwi nogo. Ani mui ata bai sikol sinai. Ata bai se khai twi ba. Ata rok bai khe disturb wngo. Ta iskare thokliya ka. Le mui. Oko si kai tong si bo. Nirok nuk tongbai na twma twma khe songna. Omo okhwi phuru ni miya rukjak. Miya chawani akai laha ni. Broiler bai songsinai broiler, alu, alu twi ni rwjak hinkhe miya ta. Alu miya chai si akai sima tongkha nirok le de. Masa bai le de, masa bai khade kisa sa bai de. Ang akai si tongkha. Juta kholai rw sini. Bo khe donia rok somoi rok kha, kare sinai kha. Ang donia sarmani, nirok thangnai vlog o nukjana ang donia sarmani rok. Ani bagano bono no chaphai laha, phaini chaphai laha tabuk bai khe. Phaini ya, o khini chalaha, baini thol chaphai laha ta. Swrangwi kailaha, kha logo hwnkhe le. Masa eleng ya, tei thangmani swrangnani se nango borok hwnkhe. Swrangna hwnkhe thungno phaio, haiya de ba. Abo ang kari rw sinai.